Чӑваш чӗлхи. Чӑваш чӗлхи шумер сӑмахӗ, пин-пин ҫул витӗр иртнӗскер, чӑваш аваллӑхӗн сукмакӗ пулман историре кӗске. Чӗлхемӗр ҫитнӗ кӑйкӑр евӗр аваллӑхран хальхи куна пинҫуллӑхсен утти кӗрлевӗ самай вӑй панӑ пуль ӑна. Вӑл ҫавӑнпа чӑваш сӑмахӗ пӗтмен, ҫӗтмен историре, чӑваш чӗлхи юрри-такмакӗ хӑват парса тӑрать пире. Комета пек вӑл калӑн ҫӑлтӑр, аваллӑх витӗр паяна ҫунса ҫутатнӑ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫул кӑтартса ялан ҫынна. Унпа калаҫнӑ хура халӑх, патша, ӳнерҫӗ, ҫар ҫынни пӗрлештерет пире те халӗ тӑван чӗлхе анне сунни. Ӑна-ҫке ваттисем пилленӗ, пире хальхи чӑвашсене, ӑна куҫ евӗр упрӑр тенӗ, ан манӑр тенӗ чӗлхене. Чӑваш ачи, чӑваш ҫыннийӗ, калаҫ, калаҫ эс чӑвашла, сана тӑван чӑваш чӗлхийӗ кӑтартӗ ҫул малтан мала.